Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman lai, "Falamma dhaqa syajarata badat lahuma sawatuhuma." Maksudnyo, maka ti pel kong tua gang nyo. Nyo nan ya, Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa. Nyo nan ya, Nabi Adam alaihissalam dan Siti Hawa. Ti pel kong tua gang kat. Hau bang poh meng phon kiyau kong Allah Subhanahu wa Ta'ala kha. Bang poh meng phon kiyau kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ham tok ti dalam syurga. Ti pel kong tua gang kat nau bang poh kiyau meng phon kiyau kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ham kiyau lah bok ka nyuh nyung iblis syaitan. Badat lahuma sawatuhuma. Maka tepah ya khan ao kong gom gak tong tua nyo. Tepah ya aurat tong tua gang nyo. Sebab nyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hau cek tuih Nabi Adam alaihissalam dan tiuk kat Siti Hawa hong perai tepah aurat meng gup tong tua nyo, ti pel kong nau bang poh meng phon kiyau kong Allah Subhanahu wa Ta'ala ham kha ti dalam syurga. Sebab nyo tepah dong aurat. Nyo yah kơ jơgơng kong melau bapok. Nyo yah kơ jơgơng kong amah bapok. Nyo yah jơtuih kong Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cek natal Nabi Adam alaihissalam dan tiuk rabah kat Siti Hawa. Tetapi ya lai te iuk ti zaman trai gelgai ni. Trai boh lai hatian Islam kemai trai ha jemnun. Ntia ka pengơi ketai pi pai ti dalam ka ngui cuk khan ao kom aurat. Chun kal trai boh ka ngui cuk rabah kat nan khai kenau, khai keto, tepah aurat. Nyo yah kơ jơgơng melau. Nyo yah kơ jơgơng kong amah bapok. Dan hakek kong phot-phot kruh tnak jeng nan nagai. Meneng kau. Mưk ka ngui cuk tepah aurat ni nah. Dong kenau, dong ketok, khai kenau, khai ketok ni. Mưk ngak jia ka ngui cuk dan samai pinh ni yum. Ni yah jia hakek kong kruh tnak bapok. Ti dalam masyarakat Islam trai. Yah lai ya pom tia agam Islam kemai trai lai ya. Pok khea ya nan. Tok peman ya nan. Yah lai mung zaman ya ratoh ton telau. Ka ngui cuk hau samrum o. Pơnăn ai tơtual hau kơ yua mơ̆ng yua ratoh thon tơlao năn. Ñu krang tơñĕ, ñu krang khăn ao. Sŏm ngă brei mơnuih kông tŏ yua ratoh thon tơlao năn ngui čŭ hâo sŏm rôm ôh. Tơtăpi pêl ni ni tơñĕ khăn ao lô pĭ pai. Plŏ nao ka ngui čŭ bai či ptui brei tơpơh aurat, khơi kơ nao, khơi kơ tŏ gai. Ñu bơ̆n jĕ brei ƀôh lĕ hâo kăn tăn samai ôh, hâo kăn pĭnh ni yôm ôh. Tơtăpi kŭmpŭng ta hơtiŭ tŏ ti zaman jao ratoh Thŭn tlâo kông mnuih kiăng tơñĕ khăn ao čŭ. Sơbĕ bĕ ñu ka ngui čŭ čhơt čhai, đong ao rat, gơ̆p gŭp. Bloh nao jĕ gao, tơbiă mơ̆ng sang, kơbiă tui jơlan musafir nao lai. Sơmngăp agang Islam kơmai djă Allah Subhanahu wa Ta'ala hăm. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, "ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Surah Al-Ahzab ayat 33. Nah, jui yơh ƀai phung ñu, ƀai phung kơmai kơmai anŭn. Nah, ngui čŭ čhơt čhai. Yua kơ mơnuih ngui čŭ čhơt čhai tŏ ti zaman jahiliyah, tlâo mơ̆ng Islam mơtal. Oleh yua anŭn, tơdah djă iâu wơ̆ ƀĭ ƀai. Ka đa tơgai jơ̆ng či agang Islam. Hâo kăn či gơ̆ng amah ôh. Hâo kăn či gơ̆ng mlâo gang ôh. Ka đa tơgai hâo jơ̆ng či agang Islam. Ñu yơh či tuah kông phŏt phŏt kông ƀơ̆ng phŏt. Nah kông tơgai tơtuôl hâo mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yơh lĕ yơh Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo hidayah ƀai kơ tơgai ôh. Tơntu tơgai anai akan anai jơ̆ng či mơnuih sơ̆ tŏ ti tơlăm dunia anai. Wai glai sasat mơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn ka đa tơgai tơtuôl hâo agama Islam, ka đa tơgai jơ̆ng či agang Islam, ñu yơh či tuah kông Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo kơnuk kơna ƀai kơ tơgai tŏ pih kâo.